there's dirt on my hands. Hello YouTube, Boss Rino. Welcome to my channel. So ito, the devil is here. Nako, ito na. The devil is here. Dito na. Sa Russia po yan, ha? Hindi po dito sa amin. Sa Russia po yan. Nandiyan si The Devil is here sa Russia. Kay Tim Morisov. Subscribe nyo si Tim Morisov. Paborito to ng marami. Paborito to ni Morris. Malu Morris, paborito ni Jesse Rada, sa lahat ng mga subscriber ko dito ay paborito to. So to, wag natin patagalin. Tirahin na natin to bago pa tirahin ng iba. Ang ina, baka maging mannerism ko to, wag naman sana. Okay. Послушай, я не желаю тебе зла. Если ты демон, которого я принес с того дома, дай мне знак, ответь мне, и я уйду. Оставлю тебя здесь. Ito yata yung part 2 nung may manika eh. Nakakatakot to. Придется спуститься в подвал. Со светом что? Свет работает. Part 2 to nga. Ito nga yung part 2 nung may manika nawawala sa pwesto. Я помню, что с улицы есть вход. Дополнительный вход в подвал. Я не полезу через этот, а посмотрю с улицы. Вот этот вход. Creepy ng bahay, no? May basement. Tanginang yan. May silong. Sa atin kasi silong yan eh. Creepy pa rin nung may silong. Dati may silong yung lelong namin eh. Yung lelong ko eh. Tangina, baka nadya si Kaka ah. Ay! Ты здесь? Gago sa silong, no? Sa nagtatanong ng lelong, ang lelong po ay ang lelong po ay tatay ng lolo. Не вижу. Послушай. Wow, may gumalaw. Tangina, hindi ako makakatagal pag nasa silong ako. Eh. Слышу ее.
Послушай, Sarap mag-ghost tube dyan. я не желаю тебе зла. Мне нужно только с тобой Wow, ano yun? поговорить. Ay, yung manika, nandyan din! Mata ng manika. Ayan na, lumalapit na. Ang galing. Punyeta. Ano ko, tumalon. Gago, patay ka na. Nasa silong ka pa naman ni kaka. Я не желаю тебе зла. Мне только нужно с тобой поговорить. Да черт. Gago, nakasama niyo yung manika dyan, patay. Sa mga hindi nakapanood ng part 1 ito, meron siyang manika na binalikan niya sa pwesto na nawawala na. Sa mga hindi nakapanood. So, ito hinahanap niya, yung manika. Мне нужно только с тобой поговорить. Я не желаю тебе зла. Мне только нужно... Я не желаю тебе Bakit зла. dalawa? Bakit dalawa? Мне Yan. только нужно... Para may tumayo ah. May nakatok. May nailaw dun. Наверху свет выключился. Слышите? Gago. Ang hirap lumabas dyan pag nakakita siya ng multo. Оно сейчас сверху. Yeah. Eh. Вы слышите? Kahoy talaga yung bahay eh, no? Creepy ng bintana. Это моя рация. Именно та, которая в доме. Oh my God. Ay, ayun na nga. Gago. May ilaw pa yung mata eh, no? Она там. Кажется, друзья, она готова поговорить со мной. Там слышен шум рации. Это не моя рация, моя рация. Di ba nasa silong yung ano, yung manika kanina? Ngayon nasa taas na kagad. Моя рация здесь.
на печке. Зеркало. Это оно упало. В любом случае я испытываю страх. Случиться может все что угодно. И, как мне кажется, этот демон пытался напитаться моим страхом. Он был целый год в заперти. Он терял свою энергию. Именно поэтому он звал меня в дом и водил по дому и по подвалам, чтобы напитаться энергией и стать сильнее. Ayun, sira-sira yung bloke, oh. Mahina yung... Oh my God! Ano yun? Ты хочешь со мной поговорить? Tapang niya, kinakausap niya? Или Paano? нет? Yeah! Uy! Uy, may itim! Ayun, oh, nakita niyo? Ay, lumabas dun sa ano? Sa pinto. Bumukas yung pinto, di ba? Bumukas yung pinto, tapos lumabas yung itim. Ulitin natin, ha? Oh, gumalaw yung pinto, tapos lumabas yung aninong itim. Patay ka. Uy. Ay! Punyeta ka, nagulat ako. Ay, sinasakal siya? Oh my God, sinasakal siya! Bugom! Sinakal siya nun, sinakal siya nun. Что делать, черт возьми? Оно ничего не боится. Не боится соли. Ничего не боится. Где она? Друзья, мне нужно подумать. Мне нужно было только узнать, что демон находится в кукле. Gagong hirap na sinakal siya, no? Ayawan na to, uwian na to pag ganun. Tap. Ah! Gago, namabato na siya, kinakaba na siya. Ay! Ay, gumante! Oh! Gago, bumalik. Paano bumalik yun? Walang tali yan. Kasi bumalik eh. Ayun yung, ito yung binato niya, di ba? Babatoy niya, di ba? Babatoy niya, di ba? Bagang. Babalik din yun. Tarantado. Gagi. Tang ina, sana kaya kong gawin to sa explore ko. May zoom in pa, oh. Я словно преодолел My God. рубеж. Я имею в виду то, что демоны начали ко мне проявлять физическую силу. И это Mukhang стало yun, гораздо mukhang yung anino kanina, yun na yung devil. активнее, Walang гораздо ya, чаще. walang ya tong langaw na to. Ayaw ko tigilan ng punyeta. И как это может далеко зайти, я не знаю. Сейчас он с легкостью поднял меня. Мог дальше делать все, что угодно, но, возможно, напитался Hayop na моим yun. страхом и отпустил.
Ay, binabato siya, binabato siya. Takbo, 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 takbo. Oh, yeah, magtago ka. Gago, devil nga eh, nagtago ka. Kahit saan ka magtago. Ano yung nagalaw sa labas? Nakatakot to. Нужно уходить отсюда. Валить с этого дома. Yeah! Yan, tama yan. Manika lang yan eh, kaya mo yan. Nasa labas na yung manika ah. У нее глаза не срабатывают. Creepy na manika na to. Она словно сейчас безжизненная кукла. Будто бы Nasa bahay yung manika. была, осталась в доме. Возможно, что оно так и есть. Мне удалось перенести демона с одного дома в другой лишь потому, что кукла, в которой находился тот самый демон, была окружена святой водой. И он не смог покинуть куклу, не смог покинуть этот ящик. По-моему, еще какую-то роль играет здание или границы здания. Словно демоны могут обитать только под крышей или в определенных границах. Никаких признаков. Wala na sa manika eh. Hindi na nakasapi sa manika yung devil eh. Неужели она вышла на улицу? Ang nakakatakot dito, yung paligid. Talagang ano, parang gubat. Baka may nakasilip, no?
Oy, ilaw. Отсюда. Это другой подвал дома. Я в него не заходил. Там есть окошко. Wala, ano gagawin mo dyan sa butas? Nakakita ka lang ng maliit na butas eh. Я знаю, что тебе не выйти с этого дома. Ah, hindi makalabas yung devil sa bahay. Немного стрёмно. Ayan na, may dumaan na naman. Nakita nyo? Видел. Возможно, это то, что вышло из куклы. Gago, kunin niyang kamay mo, patay ka. Друзья, я думаю оставить этот дом в покое. Сейчас я попытаюсь только забрать свои вещи и покину этот дом навсегда. Я хочу только забрать свои вещи. И я покину этот дом. Уйду отсюда. Tapang niya, nasa loob yung Diablo, pumasok pa siya. So kaya dito binibili yung tapang niya. Тебе нужна кукла? Хорошо. Я отдам тебе куклу, если ты скажешь, ты ли тот демон, которого я перенес из другого дома с помощью этой куклы. Да. Хорошо. Tumigil. Я отдам тебе куклу. Только прежде Ang hirap sa вынесу свои вещи из дома. ang hirap sa kanya. Ang dami niyang gamit. Ang dami niyang gamit. Kukunin pa niya lahat 'yun. Wala ka talaga, di ba? Ayaw niya patigilan yung manika, no? No? Isa pa daw, isa pa. Ничего не происходит. Ah! Ayan na naman, pumasok kasi sa bahay eh. Yari, yari.
Wala, nasa kwarto naman yung manika. Alak ng tipaklong na yan. Nasa hagdanan lang yan ah. Ay, Это было очень жутко. wala na, nanakbo na siya. Nakita nyo? Nakita nyo? Nasa hagdanan, biglang nasa kwarto ni manika. Демон смотрел на меня. Nakatingin daw sa kanya. Передать ни словами, ни с помощью видео. И все-таки я оказался прав. Мне удалось поместить демона. O, itatranslate ko lang sa inyo ah. Iniwanan daw niya yung mga gamit niya. Pag inintay niya mag-umaga, tsaka niya binalikan yung mga gamit niya. Creepy nung kanina, yun ng bato, no? Tapos ibinalik sa kanya. Yeah.